Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ynne da pynman yalang ko ha CTC Orchid Thadlaskein, West Jaintia Hills District, wow pyntipmit ya ki kyrtong ki wow yakhun ya ka election MDC cha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ya kini ki kyrtong kiwa em 19 ngut wa kynthup ya kiwi ka manbei, da pyntipmit da u MP warim uwa man leh u President ka MPCC u Vincent H Pala. Neiliang u Vincent Pala da kyntu u ya ki kyrtong wow man kiwa stad, neibhah ka riti dustur em ko ha i bor ka District Council, kamjooh wow wanrah myntoi ya kiwa chong chnong. Chooh chooh da khut lang u ya waroh kiwa kyrchaan ka Congress wow kreh chitom ki, wow pynjop em burom ya ka party, deiwa kyntu ya ki kyrtong wow man kiwa sñiawkhian, wei ki wow kreh ya ki paidbah. Da ong u wa heipor yalap ym emkaam wow pynbat ya kiwi, wow maham ya kiwon kiwon, kamwa leh kiwi ki party, neibhah ki paidbah ha kani ka juk wa katni, tip lut ki ya ka yurim ka party, wei man ki leh kiwa chong chnong wa stad wa tim. Heijooh i por da ong u wa kam ka National Party ha ka rukom synchar, em ko i jooh i sur wei i kwah yong ka party toh wow em i synchar wa bha, wow yakreh lang wa ki paidbah wei wow yada ya ka jaitbru. Heiyatoh wa ka election da pyntip u wa ka party da dep e sikai ko ya ki kyrtong ki wow yakhun MDC, khnang wow tip ki kammon wow lai ha ka luti wa biang, wow chakri ya ki paidbah, wei katni emkaam bha wow pynkup bor ya ki kynthai. Ha kani ka sngi da yoh leh i klam na u CEM warim ka JHADC, uwa man leh u kyrtong ka party u MB Rymbai. U Yoo Lyngdoh, u man kam MDC warim. Ang wi khlieh Khlieh, u Shri Madonbai Rymbai, u man kam CEM warim. Kawa le man i Bita Sari. To samai thap di ma. U Shri Katbanbiang Lamare. Nate u hiar ni cha ka 9 Mynso Nongjngi, u Shri Richard Singh Lyngdoh. Ong i wan u le ya bru ni da u Barato Mukro ka Kong Banikas Laban. Sa Sniang, u Shri Rikut Paden. Duma la kam u heh u ka JSU Nongkhwa. To tu lai ni cha ka fifth, Shri Welpat Suchiang. To tu lai ni cha ka 16 Shangpung, u Shri J Trelang Suchiang, wa dang man leh kam MDC hadooh katni. Tu lai ni katu cha ka 19 Jowai South, Shri Saron Paswet. Ni leh dang man kam MDC wa katni. Ni tu lai cha ka 20 Muthlong Sohkymphor, Shri Yokini Phawa. To tu lai 5 Sutnga Nongkhlieh, u Shri Cyril Suja. To man ni katu cha ka 26 Sumer, u Shri Bashan Tangliang. Te u lai ni cha ka 27 Saipung Nongkhlieh, u Shri Lawaliam Thaite. Te u lai ni cha ka 28 Narpuh, u Shri Grimlang Dkhar. I chah yoh i ka jaitbru i, ka jaitbru kawa em da toh mynchwa. Hoi ma chiteng chiteng luti wan ki em hi ka bor, to pynduh pyndam ki ye wa em. Katæ pyrkhat bha phi, ki issue ki pyrkhat ha kani ka election kawa daw wan. Kawi toh boon ki jingong yong ki, kam ki group, kam ki party, boon kiwa ong wa ka Article 271 rap bha ko, boon kiwa kwah i katæ. Hynrei i hi kam ka party Congress, i stick iwa ka Sixth Schedule toh kawa biang. Kamwa ong i diong Pnar, ka Sixth Schedule toh kawa em lymeiñ, kawa em ka riti ka dustur hap ka hapoh Sixth Schedule, em i ka bor. Hajooh i por leh ka court em ka hapoh ka Sixth Schedule, em i ka bor rukom pynlai. ki village court kiwa em ha ka bor. Hynrei lada em i ya katæ ka 271, ka bor em ha ka state government. Toh ym em ko ha ki chnong ha ki thaw, ym em ko ha ki nongpynlai. Kamwa man katni da ha Khasi Hills, wat ya kitu ki manbei, ki lane ki khynroo, kiwa lai miet, ap miet, da e bor. Kamwa man katni da yoo phi ka drugs kawa jor. Ngam tip wa chini hynrei chatai chajan chnong yong i, ne dang e parom ki manbei. Ong ki ka drugs kawa da jor bha ha nongkyndong, ha nongkyndong. Em de wa kem. Na tip ni daw. Itæ daw ki manbei, chimit chimit, ki volunteers, ki VDP, chimit chimit ya ap ki. Hynrei ym pu em ka aiñ ka rule lada em i wan i wan wa biang bha, i wan i rukom, ka e bor i ki bini yow ap miet ki. Ki bru kiwa e kti ya i de di bynta ka jingbha yong ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia i. Kyrpad phi ki candidate, ymtoh u man phi kiwa sarong, ym emkaam u ya kynnoh kynta ha kani ka election di bynta kiwi tawon. Ym emkaam u ya mai, ym emkaam u ya maham i, da yoo phi kamwa maham kiwi tawon. Ym emkaam kitu waroh, ki paidbah ka juk ko katni, toh ki nongjied, toh kiwa stad. Tip ki ka jinglong yong i, ka yung ka sem ka yong i, tip ki ka party ka yong i, tip ki ya ka background ka yong i. Itæ daw kyrpad i ki nongchong chnong, tæ phi kam ki candidate kyrpad i phi wa em ka mynsiem sñiawrit, em ka mynsiem yakrehlang, khlem em katæ ym poi cha ka thong. Ka wan ka wan kawa klam phi ha madan, ka wan ka wan, kano kano kawa klam phi ha lai campaign phi, reflects ko ya ka party ka yong i. I ka National Party, da em i ha Delhi, la em ha Shillong, la em i ha Ri Lum Jaiñtia hani, toh em i one voice, ka jooh donhi ka sur. Wa ka jingkwah ka yong i toh u synchar bha, ka jingkwah yong i toh u pynbha, ka jingkwah yong i toh u krehlang wa ki nongchong chnong, ka jingkwah yong i toh u em i ka mynsiem kawa u yada ya ka jaitbynru ka yong i. Katæ toh ka jingkwah yong i. Ymtoh ong u khlok ya ki bru, ymtoh u yoh ka jingsynchar, hynrei u leh heh i, ymtoh ong u yoh ka jingsynchar di bynta chimet chimet ne chi yung chi yung yong i. Hynrei toh em i ka jingetilut, ka jingkreh stom, katæ ka jingthmu, katæ ka jingmut. Nga wa kiwi wi paralok, wa yoh man kam u CEM, ym jooh jia kam ini mynnu mynnu le, wym em i le u poi jingthmu i, katæ kawa ong ki ne ka dream ne, wym em u poi jingthmu i u phohsniew, wa wan kam katæ ki jingsynchar, hadooh 6 snem de ka dooh tulop de ki snem de ki snem bai. Kani toh u khyrngiat yong bru phi, kawa em ne ini, rai kini ki khubor, ban wan cha ki chkur kitu ki paralok wa em ki marjan marpa, ki paralok parajor phi, ha luti ha syngkeiñ ha yaw ha hat, ha ki thaw, ko phi ya chem phi wa ki. Ju han ne wa ni kreh khlem nong, de ki snem de ki snem. Ka jooh ka sorkar, nadooh ka sorkar India, ka sorkar state, ha kani ka sorkar ka em hapoh district yong i wa lyngba ka district council. Tæ kammon u dooh tulop, nga heipor u man CEM ha u snem 2018-19, 2500 tylli ya ki truck wa plie la ka National Highway wa ong i 44, wa kit yow mar poh khyndaw na kani ka district yong i, biang i ki tulop, biang i ki TA/DA, biang i contingency bill. Wa i leh kani, 5500 tylli ki truck kiwa kit ya ka cement, ya u mooyong, ya ka deiñ sawdong, ki chiap lum, ki chiap um, kiwa kit chibun, ki masi ki blang, kiwa toh u tak. Kammon u dooh tulop ki, neini hadooh wa dep kini election MDC, ka tulop yong ki nongkreh sorkar, yong ka district council, phi le boon na pdeng yong phi ku da tip, da tikna ba 13 bnai, chisnem chi bnai khlem tulop. Nga ka lai ni bylla phra sngi lem eh mat ki tu nang nga, mya de yow thied, ya jingemkam pynbiang, ya ki khon ya ki kti ha yung ha sem. Kat ya kini, 12 13 bnai le khlem tulop. Tæ da pait phi, ya ki tæ kiwa em bor kattu katni ngut, hapoh district council, ka rukom im yong ki, kawa ong ki da ka English medium, very luxury type. Tip top. Yes, yes. Ka private vehicle yong ki yow ma. Thied ki da kawa, ka da poi, da ki klur tyngka. Tæ ka rukom tæ, kiwa kreh ha district council, nadooh u grade 4, hadooh u officer, da boon, ki ym ye de u survive ya ka yung ka sem yong ki, in a proper way. Tæ ka rukom tæ nga, him kani khubor kyrsut ya phi kiwa em ne ini, rai kani khubor toh, ym jooh chem i kam kini ki jingjia hapoh ka district yong i, wa kat kini ka resources, khamtam ka mineral resources, ka forest pyrdi wa mih, kamman u dooh tulop. Ha skiat de bru mande, yow wa delay, ymtoh ka pending, yow delay chi bnai ar bnai, lai da wi da wan. Kat ha kini, da ki snem bait, yow e tulop ki chi bnai. 12 bnai chi bnai, 13 bnai chi bnai. Bait bait ba nga kamwa ban biang i jooh khyrngiat yong bru noh.